Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dalam kesempatan ini saya mengajak dan mengingatkan diri saya sendiri, tuan-puan, bapak ibu, saudara dan saudari, untuk kita saling mengingatkan atau saling berpesan dengan kebenaran yang bersumber dari Al-Quran dan As-Sunnah. Tuan-puan, bapak ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kesempatan kali ini kita akan membincangkan al-ikhlas wa khidaruniyah fi jamil amal wal aqwal wal akhwal al-barizah wal khafiyah. Ikhlas dan menghadirkan niat dalam seluruh perbuatan, perkataan dan keadaan yang tampak dan tersembunyi. Ketahuilah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik dan hidayahnya, bahwa sesungguhnya sudah sepatutnya atau semestinya bagi orang-orang yang menghendaki sesuatu amalan yang termasuk di dalam ketaatan atau ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun sedikit, bahwa dia menghadirkan niatnya dalam melakukan amalan tersebut. Niat di sini adalah bermaksud dengan amalan tersebut untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk dalam amalan tersebut adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala seluruhnya, termasuk salat, saum, zakat, haji, toharoh, wudu, tayamum, iktikaf, sedekah, qada hajat, mengunjungi orang sakit, menyelenggarakan fardu kifayah atas orang muslim yang mati, memulai dan menjawab ucapan salam kepada orang muslim yang dikenal dan tidak dikenal, mendoakan orang yang bersin dengan menjawab tahmidnya ketika dia bersin, mengajak berbuat baik, amrun bil ma'ruf, dan mencegah kemungkaran, nahyun 'anil munkar, menjawab undangan seseorang selama tidak bercampur dengan maksiat atau kemungkaran, menghadiri majelis-majelis ilmu dan zikir, mengunjungi para ulama dan orang-orang baik. Semuanya tersebut bukanlah untuk tujuan atau maksud duniawi atau riya. Memberi nafkah kepada keluarga, istri dan anak-anak, birrul walidain, berbuat baik kepada kedua-dua ibu dan ayah, menghormati atau memuliakan tamu, kaum kerabat, sahabat dan jiran tetangga, mudzakarah, munazarah, dan mengulang-ulang ilmu, belajar ilmu, mengajar ilmu, mutalaah ilmu, menulis dan mengarang buku, dan memberi fatwa. Tidak berlaku sombong dan angkuh kepada saudara-saudaranya yang muslim, terutama kepada penuntut ilmu, dan menolong mereka dalam menuntut ilmu dan urusan kehidupan mereka selama menuntut ilmu, memberikan semangat atau dorongan kepada mereka dan mengingatkan mereka untuk menuntut ilmu-ilmu yang bermanfaat bagi dunia dan akhirat, dan tidak menuntut ilmu yang memberi mudarat seperti ilmu sihir. Begitu pula dengan perbuatan-perbuatan yang berhubung kait dengan makanan, dengan makan, minum, dan tidur. Seseorang bermaksud dengan seluruh perbuatan tersebut takwa atau taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak terkecuali apabila seseorang sudah menikah, dia bergaul dengan istri atau suaminya, bermaksud untuk memberikan hak suami atau istrinya, dan bermaksud dengan perbuatan tersebut untuk mendapatkan anak atau keturunan yang soleh atau solihah, yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala
dan juga untuk menjaga diri dan kemaluannya dari berpikir atau berbuat perkara-perkara yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa-siapa yang diharamkan baginya berniat untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala dalam seluruh perbuatannya, maka sungguh telah diharamkan baginya seluruh kebaikan di dunia dan akhirat. Sebaliknya, orang-orang yang boleh berniat untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, maka sungguh dia telah diberikan karunia yang agung, karunia yang sangat besar. Hanya kepada Allah Subhanahu wa taala kita memohon pertolongannya untuk senantiasa ada dalam jalannya yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan-Mu yang lurus, jalan orang yang telah Engkau beri nikmat atas mereka, bukan jalan orang yang dimurkai atas mereka, jalan orang yang dan bukan pula jalan orang yang sesat. Mengenai perkara ikhlas dan menghadirkan niat dalam beramal telah disebutkan dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Di antara ayat-ayat Al-Quran yang menyebut perkara ikhlas adalah Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Quran surat ke-98, yaitu surat Al-Bayyinah ayat ke-5. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddina hunafa wa yuqimus sholata wa yutuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Maksudnya, dan tidaklah mereka diperintahkan melainkan supaya beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengikhlaskan ibadah bagi Allah Subhanahu wa taala kepadanya, lalu tetap teguh di atas tauhid, hunafa, tetap teguh di atas tauhid, dan supaya mereka memberikan sholat serta memberi zakat, dan perkara yang demikian itulah agama yang benar dan lurus. Siapa siapa mereka-mereka ini yang diperintah di dalam ayat kelima surah Al-Bayyinah ini oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa beribadah kepada Allah dan mengikhlaskan ibadah mereka hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa. Mereka mengikhlaskan mukhlisin lahuddin, mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka berlaku hanif. Mereka ini adalah ahlu kitab, yaitu Yahudi dan Nasara. Mereka diperintah dalam Taurat dan Injil untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengikhlaskan ibadah mereka hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi mereka membelokkan dan mengubah atau menukar perintah tersebut. Mereka tidak taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Mereka menjadikan pendeta-pendeta mereka sebagai rob, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surat ke-9, surat At-Taubah ayat 31. Ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illahu subhanahu amma yusyrikun. Maksudnya, mereka telah mengambil atau menjadikan pendeta-pendeta dan ahli-ahli agama mereka sebagai rob mereka, sebagai pendidik-pendidik mereka selain dari Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mereka telah mempertuhankan Al-Masih ibn Maryam, telah menjadikan Isa bin Maryam menjadi Tuhan mereka. Mereka katakan anak Tuhan, padahal mereka tidak diperintahkan melainkan untuk menyembah illa liya'budu ilaha wahida, melainkan mereka disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembah Tuhan yang Maha Esa, Allah yang satu, la ilaha illahu, yang tidak ada ilah kecuali Allah, subhanahu amma yusyrikun, Maha suci Allah dari apa-apa yang mereka sekutukan. Yahudi mengatakan Uzair anak Allah dan Nasara mengatakan Al-Masih Isa anak Allah, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surat At-Taubah ayat 30, wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah.
orang-orang Yahudi mengatakan Uzair adalah anak Allah, dan kaum Nasara mengatakan Al-Masih Isa alaihissalam adalah anak Allah. Mereka telah musyrik, mereka telah mensekutukan Allah dengan manusia. Mereka menjadikan manusia sebagai Tuhan-Tuhan mereka. Walaupun ayat ini menceritakan tentang Yahudi dan Nasara, akan tetapi perintah yang terkandung di dalamnya adalah bermakna umum, yaitu tidaklah manusia diperintahkan melainkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mengikhlaskan ibadat hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Di dalam surat Az-Zumar ayat 11 Allah juga berfirman, "Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishal lahuddin." Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishal lahuddin. Katakanlah, sesungguhnya aku telah diperintah untuk beribadah kepada Allah, mengikhlaskan semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala ibadah. Ada beberapa pendapat mengenai makna ikhlas. Mukhlishina lahuddin, mengikhlaskan. Apa itu makna ikhlas? Al-ikhlasu at-ta'arra ammadunallahi ta'ala. Ikhlas adalah yang pertama, al-ikhlas at-ta'arra ammadunallahi ta'ala. Ikhlas adalah berlepas diri atau menanggalkan perkara-perkara dari selain Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, al-ikhlasu ifradul haqqi subhanahu wa ta'ala fit ta'at bil qasdi wa huwa ayurida bi ta'atihi at-taqarrubu ilallah ta'ala duna syai'in akhar min tasannu'im li makhlukin waqtisabi muhammadatin indan nas au mahabbati madahin minal khalqi au makna minal ma'ani siwa taqarrubi ilallah ta'ala. Al-ikhlas adalah seseorang meninggalkan, seorang menunggalkan, seorang mengesahkan hak Allah, seorang hanya menjadikan hak Allah semata-mata dalam ketaatan. Jadi hanya semata-mata taat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan niat bahwa dia berkehendak dengan ketaatan yang tersebut untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan sesuatu yang lain, seperti untuk untuk mendapatkan perhatian makhluk, untuk menginginkan pujian di hadapan orang lain, atau suka akan pujian dari makhluk, atau dengan makna lain menginginkan sesuatu yang bukan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna lain al-ikhlas adalah al-ikhlas tasfiyatul amal an mulakhadatil makhlukin. Ikhlas adalah memurnikan amalan dari pengawasan atau perhatian makhluk. Jadi bukan beramal untuk makhluk. Al-ikhlas wa huwa min amalil qalbi alladhi yuradu bihi wajhullahi subhanahu wa ta'ala la ghairah wa huwa syartun liqabulil a'mal li'anna allaha la yaqbalu minal a'mal ila ma kana khalisan liwajhihi ta'ala. Ila ma kana khalisan liwajhihi ta'ala. Ikhlas adalah termasuk amalan qalbu yang dikehendaki dengannya zat atau keridaan Allah Subhanahu wa taala, bukan selain Allah. Ikhlas adalah syarat untuk diterimanya seluruh amalan, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menerima seluruh amalan, melainkan amalan yang ikhlas hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, makna al-mukhlisun, mukhlisina lahuddin. Ikhlas adalah perbuatannya, mukhlisin adalah orangnya. Mukhlisina lahuddin, mufridina lahu ta'at, la yakhlituna ta'atahum rabbahum bisyirk. Fasyrakatil yahudu bi rabbiha biqaulihim inna uzairan ibnullah, inna uzairan ibnullah. Wan nasara biqalim fil masih mithla dalik wa juhudihim nubuwwata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mereka orang-orang ahlul kitab telah menjadikan ketakwaan atau ibadah mereka bukan untuk Allah semata-mata, sedangkan mereka diperintah untuk mukhlisina lahuddin. Mukhlisina lahuddin adalah mereka menjadikan ketakwaan atau ibadah mereka hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak mencampurkan ketaatan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala
dengan perbuatan syirik menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ahlu kitab orang-orang Yahudi dan Nasara menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan perkataan mereka, wa qalatil yahudu Uzairu binillah. Orang-orang Yahudi mengatakan Uzair adalah anak Allah. Wa qalatin Nasara al-Masih binullah. Orang-orang Nasara mengatakan Al-Masih Isa Al-Masih adalah anak Allah. Dan mereka menyangkal atau membantah dan mengingkari kenabian Rasulullah SAW. Imam Al-Qurtubi mengatakan dalam tafsirnya makna al-mukhlisin. Al-mukhlisin yaitu orang-orang yang mengikhlaskan bagi Allah Subhanahu wa taala ibadah mereka dari perkara fasad, perkara yang merusak, dan perkara riya ingin dilihat oleh manusia. Di dalam ayat 5 surat Al-Bayyinah ini ada dalil atas wajibnya niat dalam seluruh ibadah, karena sesungguhnya ikhlas adalah termasuk amalan qalbu dan dikehendaki dengan ikhlas adalah zat Allah Subhanahu wa taala dan keridhaannya, bukan selain Allah Subhanahu wa taala. Abu Sumamah menghikayatkan bahwa sesungguhnya Al-Hawariyun, pengikut Nabi Isa alaihissalam, bertanya kepada Nabi Isa alaihissalam mengenai al-mukhlis lillah. Baginda menjawab, orang yang beramal dan tidak suka bahwa manusia memujinya. Ar-Razi mengatakan al-mukhlisin bermakna orang-orang yang mengikhlaskan agama dan ibadat mereka dari setiap perkara yang boleh membatalkan iman dan tauhid terhadap Allah Subhanahu wa taala. Selain itu ada makna al-mukhlasin. Mukhlisin kadang ada yang membaca dengan al-mukhlasin. Kalau dibaca dengan al-mukhlasin bermakna orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka ikhlas dengan hidayah, iman, taufik dan penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Qiraat ini menunjukkan bahwa sesungguhnya ikhlas dan iman tidak ada kecuali dari